Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina wa fahhimna ma lam nafham. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu wa muallifu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima wa barakatihima amin ya rabbal alamin. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, kita lanjutkan kembali pengajian kita, kajian kitab Minhajul Abidin. Insyaallah hari ini bahagian yang terakhir daripada uqubah taubat. Imam Al-Ghazali mengatakan, fa in tubata summa naqatta taubata wa utta ila dzambi tsaniyan fa'ud ila taubati mubadiran wa qul li nafsika la'alli amutu qabla an a'uda ila dzambi hadhihi marrah wa kadzalika tsalitsan wa rabi'an. Jika engkau telah bertaubat, kemudian engkau rusak taubat tersebut, dan engkau kembali melakukan dosa kali yang kedua, maka bersegeralah kembali bertaubat. Jadi para jemaah, ini adalah fenomena yang sering terjadi katanya. Ken hana taubat katanya. Nah, taubat. Tapi yang terjadi apa? Setiap katanya bertaubat daripada dosanya, untuk trip meriwang lam katanya buat dosanya. Ruh tapubut lam. Baik sengaja ataupun hana sengaja. Kemungkinan hana terdapatkan di antara katanya urang yang leh getaubat daripada dosa, olehnya sampai mati hana kepubut li dosa. Nyohana. Leh taubat dari dosa, tinggal kamu dosa lam. Maka bagaimana yang harus katanya lakukan? Nyo yang menjelaskan li Imam Al-Ghazali para jemaah. Apabila katanya sudah bertaubat dari suatu dosa, lagi tabut yang kau ikut. Tapi kemudian katanya melakukan kembali dosa, katarilah taubat awalnya, maka jangan berputus asa. Baik sampai ro dia fikir Allah pu ku taubat. Tinggal lom pubut lom dosa, pu ku taubat. Untuk kalau mubu dosa lom. Jangan berputus asa. Tapi kalau taubat pertama sudah dirusak dengan melakukan kembali dosa, taubat lagi secepatnya kali kedua. Nyan kata Imam Al-Ghazali. Wa kulli nafsika la'alli amutu qabla an a'uda ila dzambi hadhil marrah. Setelah kita bertaubat kembali, katakan dalam diri kita, dalam jiwa kita katakan, la'alli amutu. Mudah-mudahan aku mati sebelum aku kembali melakukan dosa kali ini lagi. Jadi seperti itulah. Agar dalam hati kita terus ada harapan, jangan sampai kita mati dalam keadaan kita berdosa. Nggak sampai mati di dalam keadaan mendosa. Walaupun katanya terus berdosa. Tapi setiap dosa langsung kita barengi dengan taubat. Langsung aja lagi ya. Wa kadzalika salisan wa rabi'an, seperti itu pula kata Imam Al-Ghazali, yang ketiga, yang keempat, hingga yang seterusnya. Artinya Imam Al-Ghazali mengakui di sini bahwa katanya akan kembali berulang melakukan dosa. Setiap kali berulang melakukan dosa, setiap kali juga secepatnya harus berulang bertaubat kepada Allah Ta'ala
dengan harapan tidak mati kita dalam keadaan berdosa. Lagenyan harapan ji. Ya. Wa kamat takhattad damba wal auda ilaihi hirfatan fattakhidit taubata aidan wal auda ilaiha hirfatan. Sebagaimana kamu melakukan dosa dan kembali kepada dosa secepat itu, maka kembalilah kamu bertaubat pula, ya. Maka lakukanlah taubat pula dan kembali kepada taubat juga secepat itu. Kiban leuh le gedanya ta taubat muno langsung roh ta pupuk dosa lam menansit para jemaah belangsung lam le gedanya ta taubat. Baik ta pu untuk taubat. Baik berahlah untuk mentang taubat. Baik. Asai kata pupuk dosa secepatnya langsung gedanya bertaubat. Sebagaimana nekun li Allah Ta'ala bahwa orang yang melakukan dosa, yang melakukan satu dosa besar atau mendalimi dirinya sendiri, melakukan dosa kecil. Alladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim fala yaghfirud dzunuba illallah wa may yaghfirud dzunuba illallah. Orang-orang yang apabila mereka melakukan satu dosa atau mereka mendalimi diri mereka sendiri, fastaghfarullah, maka langsung mereka memohon ampun kepada Allah. Jadi, nyo yang diharapkan kepada kedanyo, di saat melakukan dosa, bersegeralah untuk bertaubat kepada Allah Ta'ala daripada dosa tersebut. Yang diharapkan. Wala takum fit taubati ajaza minka fit dambi wala tai'as. Jangan kamu di dalam bertaubat itu lebih lemah daripada melakukan dosa. Dan jangan berputus asa. Artinya apa? Jangan sampai kita kurang bersemangat di dalam melakukan taubat dibandingkan dengan semangat melakukan dosa. Kalau Anda bersemangat melakukan dosa, Anda harus lebih bersemangat lagi bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sekali-kali Anda berputus asa. Laginya baik sampai menyoba pupuk dosa li katanya galak tu mak taubat ka beo-beohan. Ya, baik sampai lagi. Munyo galak bak pupuk dosa, bulubeh galak lam bak pupuk taubat. Berat galak tu kita pupuk taubat daripada ta pupuk dosa. Wala yamna'uka syaitanu minat taubah bisababi dzalika. Jangan sampai syaitan menegah kita untuk melakukan taubat dengan sebab sifat kita yang bermalas-malasan dan berputus asa daripada bertaubat. Karena apabila getanya tapu beodro, tapu entu alah entu mentang taubat. Alah singah mentang taubat atau tidak punya harapan untuk bertaubat, yang digunakan kesempatan itu oleh syaitan untuk menghalangi gedanya sehingga handruh taubat. Yang sangat takutkan gedanya. Sehingga tiba-tiba datang malaikat maut, kita dalam keadaan bermaksiat kepada Allah Ta'ala. Padahal Allah nepegah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati kecuali kamu dalam keadaan muslimun. Muslimun menyerahkan diri kepada Allah. Tak peglih itu daripada dosa kata taubat. Fa innahu dilalatul khairi. Sesungguhnya segera bertaubat setelah melakukan dosa, walaupun berkali-kali melakukan dosa, tapi terus segera bertaubat, itu adalah bukti kebaikan.
Jadi rupanya bukti kebaikan itu bukan tidak pernah berdosa, tapi terus melakukan dosa dan juga terus bertaubat kepada Allah Ta'ala. Tanda urang God tengku, kon hana pernah mendosa karena si hana urang lengan. Tapi tanda urang God, asai karuh dalam dosa, langsung bertaubat. Roh dalam dosa, langsung bertaubat. Roh dalam dosa, langsung bertaubat. Tidak melambatkan bertaubat. Yang tanda urang God. Ama tasma'u qaulahu sallallahu alaihi wasallam? Tidakkah engkau mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Punukun li Nabi, khiyarukum kullu mutafattinin tawwab, ay kasirul ibtila bidzambi wa kasirut taubati minhu wa ruju'i ilallahi jalla jalaluh bin nadamah wal istighfar. Tidakkah kamu mendengar perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakun li Imam Al-Ghazali, punakun li Nabi, khiyarukum, sebaik-baik kalian, kullu mutafattinin, setiap orang yang dicoba. Pegah li Imam Al-Ghazali makna dicobanya kasirul ibtila bidzambi, banyak sekali dicoba oleh Allah dengan dosa. Gecoba urangnya li Allah ngempubut dosa, rian ledak kepubut dosa urangnya. Tetapi urangnya bersifat tawwabin, banyak bertaubat. Kathirut taubi minhu, banyak bertaubat daripada dosa, warujuk, dan kembali kepada Allah Jalla Jalaluh bil nadamah, dengan sifat menyesal, wal istighfar, dan memohon ampun. Nyan urang yang paling God kepada Nabi. Urang yang le roh lam dosa tapi le getaubat. Artinya setiap roh lam dosa selalu getaubat. Setiap roh lam dosa selalu getaubat, gelake ampun kepada Allah dan menyesali dosa yang pernah dilakukan tersebut. Nyan urang yang paling God gepegah li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di dalam ayat Allah Subhanahu wa taala juga nepegah li Syekh Ihsan qauluhu ta'ala innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah taala berfirman, sesungguhnya Allah taala mencintai ia akan orang-orang yang tawwabin, yang banyak bertaubat, wa yuhibbul mutatahhirin, dan mencintai orang yang banyak mensucikan diri. Jadi dipahami oleh Syekh Ihsan bahwa Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat tawwab. Taubah ke Allah, tapi tawwab yang na mecadu ba waw, leh waw na alif. Kalimat itu adalah kalimat mubalaghah, menunjukkan alat tikrar. Allah gunakan kalimat mubalaghah menunjukkan perbuatan itu terjadinya berulang-ulang. Artinya Allah mencintai orang yang berulang-ulang melakukan taubat. Kenapa dia berulang-ulang melakukan taubat? Karena dia berulang-ulang melakukan dosa. Allah mencintai orang yang berulang-ulang dia mensucikan diri. Kenapa berulang-ulang mensucikan diri? Karena berulang-ulang dia berlumuran dengan kotoran dosa. Nyo kedali gepegah bahwa urang yang God adalah urang yang dicoba oleh Allah dengan berulang-ulang melakukan dosa, tapi terus dia berulang-ulang melakukan taubat. Nyan urang yang God. Nyan. Nah. Olehnya faedah nepegah li Syekh Ihsan qala Ibnu Asir fi makna ismihi ta'ala al-Ghaffar. Seorang ulama yang bernama Ibnu Asir memberi komentar tentang makna nama Allah Al-Ghaffar.
Nyotanyokeun Asmaul Husna, salah saboh dari si kurung peluh si kurung boh nama Allah na Al-Ghaffar, yang Maha Pengampun dah kita. Pumakna Al-Ghaffarnya nepegah le Ibnu Athir, huwallazi yaghfiru dzunuba ibadihi marratan ba'da marrah. Al-Ghaffar adalah zat yang mengampuni dosa-dosa hambanya satu kali setelah satu kali. Artinya berulang memberikan ampunan. Kan munyo kalih ke pampun rojih tiga li Allah tapubut lam han li ke pampun kon lian nyen kon Al-Ghaffar. Tui danyo kalih na urung tiro salah bak danyo kagel lake maaf. Nyo ke pubut lam salah takun. Ya lam lake ampun anak tajan ku pampun. Tingoh le ku pampun butat lam ne pubut. Nyen kon Al-Ghaffar ngelengan. Nyen. Tapi Allah dikala menamakan dirinya dengan Al-Ghaffar, yang menurut Ibnu Athir berarti Allah sudah siap mengampuni hambanya walaupun berulang-ulang kali. Uronyo dosa. Budoh tanyo tak klik-klik dalam ke ampun Allah. Ampun Allah. Ya nak yakun ya bingat ke menyo dosa tengah hang ampun li. Nak yakun Allah. Tengah dosa lam. Tak klik lam dalam ke ampun Allah. Ampun lam. Dosa lam tak klik lam dalam ke ampun Allah. Gepu ampun lam. Selalu Allah akan gepu ampun. Asal tanya dalake ampun. Nyan makna Al-Ghaffar menurut Ibnu Athir. Kemudian qala ba'duhum, sebahagian para ulama berkata, memberi komentar fi makna ismihi At-Tawwab, tentang makna nama Allah At-Tawwab. Lam Asmaul Husna nama Allah At-Tawwabun. Ya. Makna At-Tawwab huwa fi haqqihi ta'ala ruju'uhu ila abdihi bil qabul. Menyembah hak Allah. Artinya apabila kalimat At-Tawwab, nama At-Tawwab itu kita nisbahkan kepada Allah, maka maknanya adalah Allah kembali menerima hambanya. Yan maknanya. Kalau ke terimong tiga, iplung lam hambanya, iwa lam Allah, ke terimong lam. Yan. Terimong lam. Lagi musuh urinong. Kalau ke ceri ni tiga, ke walam, terimong lam rana. Kun nyok ka walam ke, nelangkah laju guna rumah ni ke rana. Ana bengeh ko. Yan. Makna At-Tawwab ba Allah. Adapun makna At-Tawwab ba hamba, nyan nepegah li sebahagian ulama, wa fi haqqil abdi ruju'u ila nadamati wat ta'ah. Menyota nisbah makna At-Tawwab kepada manusia, kepada gedanyo, nyan makna haji kembali gedanyo menyesali dan melakukan perbuatan taat. Dia tak pubut dosa adalah ada pubut-pubut galam nyan At-Tawwab ba manusia ba hamba Allah. Nyan. Ya. Wa tadzakkar qaulahu subhanahu wa ta'ala, dan ingatlah kata Imam Al-Ghazali firman Allah Ta'ala, punakeun li Allah, wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Si berangkasau, siapa saja yang melakukan perbuatan buruk, au yadhlim nafsahu, atau menzalimi dirinya sendiri, thumma yastaghfirullah, tiba-tiba dia bermohon ampun kepada Allah, beristighfar kepada Allah, yajidillaha ghafurar rahima, niscaya dia mendapati Allah zat yang maha pengampun lagi maha penyayang. Ya. Nyo wate ta pubut dosa ke ayatnya butingat dah. Ada pubut dosa. Supaya apa? Supaya apabila kita melakukan dosa, langsung kita menyadari bahwa kita
punya Tuhan yang siap mengampuni dosa tersebut. Nah, talake ampun. Di butingan dia tele dah pupuk dosa tingan laju. Ukun Allah wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsah thumma yastaghfirillah yajidillaha tawwab ghafurar rahimah. Toh yang pupuk bro artinya melakukan dosa besar. Aw yadhlim nafsah artinya melakukan dosa kecil. Maknanya kecil besar dosa yang kita lakukan, tsumma yastaghfirillah, cepatlah kamu memohon ampun kepada Allah. Pasti kamu dapati Allah zat yang maha mengampun lagi maha menyayangi. Ampun Allah. Hana getruh dam Allah Taala. Monyo tatim lagi ampun. Ya. Fahadhihi wabillahi taufik. Maka ini artinya seluruh cara-cara yang disebutkan untuk bertaubat daripada dosa adalah merupakan hal yang sangat besar, yang sangat agung. Cara-cara yang kagepegah dari pun tabut idanyo untuk bertaubat daripada dosa adalah merupakan azimah, hal yang sangat besar yang harus getanyo lakukan. Wabillahi taufik, dan hanya dengan Allah kita mendapat petunjuk. Artinya para jamaah tidak sanggup, tidak akan mungkin kita kembali melakukan taubat kepada Allah kalau bukan atas petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua orang bertaubat adalah karena petunjuk Allah. Wa jumlatul amri annaka idza batada'ta fabarra'ta qalbaka anid dunubi kulliha bi an tuwattinahu ala alla ta'uda ila dzambi abadan albatatan illa ma kana minka fi ilmillah ala wajhi ilmillah subhanahu wa ta'ala wa sidqa azmika min qalbin naqiyin wa turdil khusam bima amkanaka. Kesimpulan para jamaah dari akabah taubat yang kata buat legatanya olikut, semuanya tersebut kata Imam Al-Ghazali, apabila kita sudah memulai melakukan taubat, kata sadari bahwa getanyo berdosa, kata cok ancang-ancang jino untuk bertaubat. Kata taubat ba Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nesarankan li Imam Al-Ghazali kepada getanyo, fabarra'ta qalbaka anid dunubi kulliha. Maka lepaskanlah, bebaskanlah, kosongkanlah hatimu daripada seluruh dosa. Puglih hati itu daripada seluruh dosa. Baik le ingat-ingat tu hatinya ke dosa. Baik le merawe hati dengan dosa. Baik le galak hati untuk melakukan dosa. Wa tuwattinuhu ala alla ta'uda ila dzambi abadan albatatan, dan tancapkan keinginan dalam hati supaya tidak lagi kembali melakukan dosa selama-lama. Nyan apabila kata taubat, nyan harusnya walaupun tu gepegah lagi likut kembalilah mudahnya berdosa, tapi dalam hati wate kata taubat benar keinginan untuk peglih daripada dosa, baiklah mengulang ba'bud dosanya. Nyan benar. Illa kecuali makana mingka, dosa-dosa yang terjadi bak diri getanyo, yang dalam ilmu Allah dosanya terjadi bak getanyo, ya. Yang dalam ilmu Allah terjadi dosanya bak getanyo, getepu li Allah bahwa getanyo tidak berkeinginan untuk melakukan dosa. Artinya dengan terpaksa terjatuh getanyo dalam dosa. Nyan munyonyan terjadi, maka Allah akan memaafkan getanyo
dengan tanya bertaubat semata-mata. Nah, maka sidqa azmika min qalbin wa naqiyin, maka bersihkan keinginan getanyo, bersihkan hati getanyo daripada melakukan dosa, wa turbil khusuma, dan bersikap ridalah getanyo terhadap lawan-lawan getanyo. Baik li datruh dam ke urung lain. Bersikap rida terhadap lawan-lawan. Bima amkanaka, apapun yang mungkin getanyo lakukan. Wa taqdil fawaita bima takdiru alaihi, dan qadalah seluruh yang luput. Puasa, hana puasa berakon qada. Sembahyang yang tertinggal berakon qada. Bima takdiru alaihi, dengan apa yang mungkin dilakukan. Artinya ube mungkin tak qada. Wa tarji'u fil bawaki ilallah subhanahu wa ta'ala bil ibtihal wa tadarru liyakfika. Dan kembalilah kamu kepada Allah dengan yang sisa, dengan ibtihal, dengan tamu doa tamu lakai ba Allah, merendahkan diri kepada Allah supaya Allah mencukupkan untuk kita. Mungkin lagi ada pegaronya, ada pun tabut tentang taubatnya, munyoli gedanyo tinggal sembahyang, harus terperiksa dari masa balik tu. Dikna tinggal sembahyang, tak tulis bak sabah buku. Olehnya tak kada sabah. Rupanya tak periksa hana tak demung lagi sebenarnya. Karena han tinggal teman dum yang tak tinggalnya. Mungkin na tinggal musurutuh yang tinggal tu 20 sagai. 80 hana tinggal. Yang ubena tinggal kada mandum. Cuman yang hana tinggal nyan li getanyo kembali kepada Allah. Mohonlah kepada Allah dengan sikap rendah, supaya Allah gupu ampun dosa getanyo bak yang tinggai yang le getanyo hana tingat tu. Nyan. Tumma tadahab, kemudian lu tunaikan segala syarat-syarat taubat para jemaah. Munyo tinggai yang wajib kata taubat, tak kata munyo tapubut larangan kata pu talakai maah ba Allah, kata ikuti dengan kebaikan. Munyo dosa dengan manusia, kata lakai maah dengan manusia, tumma tadhab, kemudian berangkatlah kamu kepada ahli Imam Al-Ghazali. Fataghsili wa taghsili siyabaka wa tusalli arba'a raka'atin kama yajibu. Berangkatlah, tak berangkat mak tempat yang sunyi, yang di sinan hana urang lain yang na gedanyo nga Allah. Baik lang kawarame, baik lang kedai kopi. Tapi bak tempat yang sunyi, kuman bak kamu dengku sabi ramai urang. Wate sunyi berarti. Preh tengah malam. Jak kena masjid. Urang hana habis dengut mandum. Nyan. Wak tempat yang sunyi di wate yang sunyi nyan. Maka mandilah. Giu mano. Kun dalam ilmu fikih. Mano sunat taubat. Mandilah. Semana rah tubuh di mandum. Wataghsila thiyabaka, rah bajai-bajai temandum, wa tusalli arba'a raka'atin, lalu lakukanlah salat 4 rakaat. Jud 4 rakaat, jud 2 rakaat kiban yang wajib. Wa tada'a wajhaka 'alal ardi fi makanin khalin la yaraka illallahu subhanahu wa ta'ala. Lalu letakkanlah wajahmu di atas bumi, artinya di lantai, sujud fi makanin khalin, bak tempat yang sunyi, di tempat yang sunyi, yang tidak melihat engkau di tempat tersebut kecuali Allah Subhanahu wa taala. Bak tempat yang hana urang lain, hana songing lain, yang nasi Allah. Bisa saja kon hana urang, tapi urang abih tengun. Yang hana tengut Allah. Allah yang kalian tagai pada tempatnya. Inan tapuduk muka tu bak bumo, tumma taj'ala turaba ala ra'sika. Kemudian jadikanlah tanah di atas kepalamu. Watumarriga wajhaka alladhi huwa a'azzu a'daika. Dan gosok-gosokkanlah wajahmu, yang wajah itu adalah
anggota tubuh yang paling mulia fit turab, kepada tanah, bidam en jarin wa qalbin hazin, dengan air mata yang mengalir dan hati yang penuh dengan kesedihan, wa sautin alin, dan suara yang nyaring, wa tadzkura dunubaka wahidan, dan ingatlah dosa kamu satu demi satu, ma'amkanaka, apa yang memungkinkan untuk engkau. Wataluma nafsakal asiyah alaiha, dan celalah dirimu terhadap perbuatan dosa yang engkau lakukan. Watubakhira, dan engkau engkau kecam dirimu terhadap perbuatan dosa tersebut. Jadi pada akhirnya setelah kita melakukan syarat-syarat taubat yang kagak pegah ilikut para jemaah, gunakan kesempatan waktu sepi di tempat yang sepi untuk getanyo sesali perbuatan dosa tersebut. Cara nepegon li Imam Al-Ghazali dan sumak tarhah drod. Tamano tarhah baje-baje itu yang berokon lakukan dosa dengan pakaiannya. Lalu tasmayang 2 atau 4 rakaat, kemudian letakkan wajah di bumi, pelabo muka tu dengan dengan tanah, berarti bek ba alu lagi fit bubak tanah, supaya nak meri getanyo mulia yang getanyo hina. Sebab anggota yang paling mulia bat tubuh di muka, nyan yang tak hina, nyan yang tak kuto jino. Nak meri getanyo hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Watenyan kibancara imata tu duru. Hati tu bergelisah, buya tu dosa. Suara kita harus sedikit nyaring memohon kepada Allah supaya diampuni dosa. Beraya wujud tamu tu. Nak gepampun dosa oleh Allah sambil gedanyo mengingat satu demi satu dosa yang kata pubut ilikut. Tak pubut adanya sambil tak ingat satu demi satu dosa yang kata pubut ilikut. Pu ubut, pu raya. Dan waktu itu celalah diri kita. Buta anggap draw tu bro oleh gedanyo. Buta anggap draw tu hina. Hanagot, celah diri draw oleh gedanyo. Watakulu sambil gedanyo takun. Oh takun kedra tu untuk diri katanya. Ama tastahina ya nafsu, hai jiwaku, hai nafsu, apakah kamu tidak merasa malu? Ama ana laki anta tuba, apakah kamu sekarang tidak mau bertaubat? Alaki taqatun bi adzabillahi subhanahu wa ta'ala, apakah kamu hai nafsu mampu kuat menerima azab Allah Subhanahu wa taala nanti? Alaki hajatun bisakhtillahi subhanahu wa ta'ala, apakah kamu mau Allah marah, Allah benci kepada kamu? Kun ba'dro tu para jemaah. Kun kudro tu yang legenya. Wa tadhkuru min hadza katsiran wa tabki. Lakukanlah, ingatlah ini banyak, wa tabki, dan menangislah. Artinya banyaklah melakukan mengingat dosa seperti tersebut dan seringlah getanyo menangis. Bersering takti wate ingat dosa. Tsumma tarfa'u yadaika ila Rabbir Rahim subhanahu wa ta'ala. Kemudian angkatlah kedua tanganmu kepada Tuhan yang Maha Penyayang subhanahu wa ta'ala, wa taqulu. Luh taklik-klik lagi nyan. Bek tua tu lunyan tamu doa na berahlimu. Tabut jaro kudeh ke ulangit takun tamu doa. Nyo doa luh taubat. Ku doa ji. Ilahi abdukal abik. Raja'a ila babika. Ya Tuhanku. Hambamu yang dulu pergi jauh mengembara meninggalkanmu, kini telah kembali di pintumu. Abdukal asi raja'a ila sulh. Hambamu ya Tuhan yang penuh dengan maksiat ini telah kembali memohon maaf kepadamu. Abdukal mudnibu ataka bil udri. Hambamu yang melakukan dosa ya Allah.
Ataka mendatangimu hari ini bil udri dengan menyampaikan udzur. Fa'fu anni bijudika, maka ampunilah aku dengan sifat judmu, dengan sifat belas kasihmu. Wa taqabbal minni, dan terimalah taubat dariku bifadlika, dengan karuniamu. Wandur ilayya birahmatika, dan perhatikanlah aku dengan sifat rahmatmu. Nyan doa dakeun. Allahumma gfirli ma salafa minad dunub. Ya Allah, ampunilah aku apa yang telah lalu daripada dosa-dosa. Waqsimni fima baqiya minal ajal, dan pelihara, jagalah aku jangan sampai melakukan dosa sepanjang umurku sebelum kematian. Fa innal khaira kullahu biyadika wa anta bina raufur rahim. Karena sesungguhnya seluruh kebaikan ada dalam kekuasaanmu, dan engkau terhadap kami maha rauf, maha penyayang, maha pengampun, maha pemaaf, lagi maha penyayang. Nyan doa takun leuh getanyo dalake ampun dosa, leuh dalakukan taknyo sembahyang 2 ataupun rakaat takli dalake ampun dosa kepada Allah Ta'ala. Tsumma tad'u doa asyiddah, kata Imam Al-Ghazali. Kemudian berdoalah kamu dengan doa syiddah. Doa syiddah apa? Doa orang yang gelisah, yang penuh dengan sukacita, perasaan sedih. Nyan doa. Kiban doanya, wahwa doa tersebut adalah ya mujlal adaimil umur, ya muntahi himmatil mahmumin, ya man idza arada amran fa innama yaqulu lahu kum fayakun, ahatat bina dunubana anta madkhuru laha, ya madkhuran likulli syiddatin kuntu ad-dakhiruka li hadhihi sa'ah fatub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nyan doa aja. Tsumma aksir minal baka wa tadallul wa tadarru. Kemudian setelah gedanya berdoa, berbanyaklah menangis, merendahkan diri, menghinakan diri, dan merendahkan diri di hadapan Allah. Wakul, dan katakanlah, kunlam na doa lam, doa ji, ya man la yashghaluhu sya'nun an sya'nin. Hai zat yang tidak menyibukkannya satu keadaan daripada satu keadaan. Wala sam'un an sam'in, tidak menyibukkannya daripada mendengar sesuatu daripada sesuatu. Ya man la tughallituhu kathratul masail. Wahai zat yang tidak memberatkannya oleh banyak sekali permintaan. Ya man la yabramuhu ilhahul mulihin. Ya zat yang tidak membosankannya oleh desakan orang yang memohon. Adzikna barda afwika. Berikan kepada kami ampunan engkau. Wahalawata maghfiratika, dan rasa lezat, rasa enak ampunan engkau. Birahmatika ya arhamar rahimin. Dengan rahmatmu, wahai yang maha memberi rahmat. Innaka ala kulli syai'in qadir. Tsumma, kemudian setelah getanya melakukan doa-doa lagi saknya gupegah, tusalli ala nabiyina. Jangan lupa akhiri dengan berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi, dan kepada keluarganya. Tsumma tastaghfiru li jami'il mu'minina wal mu'minat. Kemudian mohon ampunlah bagi seluruh dosa orang mukmin dan mukminat. Bumandum dosa urang Islam talake ampun ba Allah Taala ditanya. Wa tarji'u ila ta'atillah jalla jalaluh, kembalilah kamu kepada taat kepada Allah jalla jalaluh, fatakunu katubata taubatan nasuha. Monyo laganyan tapubut para jamaah, maka getanya sungguh telah melakukan taubat nasuha. Nyan laganyan rupanya taubat nasuha. Nyan. Wa qad kharajta minad dunubi tahiran, dan kamu sungguh telah keluar daripada dosa dalam keadaan suci.
kayaumi waladatka ummuka. Seperti hari engkau dilahirkan oleh ibumu. Munyo lagi nyan tatim bubut taubat kepada Allah, nyan baru getanyo gekun taubat nasuha, baru getanyo kembali suci, fitrah lage uro gepulahi buma. Nyan. Wa habbakallahu subhanahu wa ta'ala, waktu itu kita akan dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala, walaka minal ajri was sabab. Dan Allah gebi getanyo pahala balasan. Wa alaika minal barakati war rahmah, dan Allah akan memberikan kepada kita keberkahan dan rahmat. Ma la yuhitu bihi wasful wasifin. Keberkahan dan rahmat yang tidak sanggup dijelaskan oleh orang-orang yang memberikan penjelasan banyak. Wa hasala lakal amnu wal khalasu wa najauta min ghadabihi wa ussatil ma'asi. Dan engkau kalau melakukan seperti demikian itu, maka akan mendapatkan rasa aman, akan mendapatkan rasa bersih, dan engkau akan terlepas dari marahnya Allah dan terikat dengan dosa. Wa ballaitaha fid dunya wal akhirah. Dan engkau akan terlepas dari bala Allah, dari adab Allah yang gebi di dunia dan yang gebi di akhirat. Wa kuntu qad qata'ta hadhil uqbah. Pegah Imam Al-Ghazali lung kalung selesai uqbah. Tahapan yaitu tahapan bicara tentang taubat. Biidnillahi subhanahu wa ta'ala, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Selesai para jamaah. Kata kiri liganya pengajian tentang masalah taubat di dalam kitab Minhajul Abidin. Uke insyaallah akan tamulai takun dengan akabah yang kelhe, bahagian yang kelhe daripada kitab Minhajul Abidin, wahya akabatul awaik, yaitu bahagian godaan-godaan. Nah, karena urang leuh getaubat nyan pasti igoda lom syaitan supaya ruh lom dalam dosa. Maka akan takaji untuk ukur legnyo godaan-godaan apa saja yang membuat manusia kembali terjatuh ke dalam dosa. Nah, no mentong mungkin surah Baqarah yang berbahagianya.